arkadaşlar gece saat 12.30-1 gibi motordan bir ses gelmeye başladı. Burası Gösteroğlu otoban. Buradan ses gelince Toki'ye kendimizi buraya attık. Gece hem burada istirahat ettik, uyuduk. Motorun şöyle bir genel bakımını yaptığımda ufaktan bir ses geliyor içeriden. Takdirde yok ama bu sesle yurt dışına çıkmam. İleride Çanakkale içerisinde ya da Edirne tarafında bir tamirciye gidip bir servise gidip bakacağım. Kısmet bizi ne bekliyor bakalım, görelim.